Eglwysi Dinbych. Mi gafodd Capel Sant Ilar ei adeiladu tua 700 mlynedd yn ôl, a dyma oedd eglwys gwreiddiol tref Dinbych. Ar ôl dros 500 mlynedd o addoli yno, mi gaeth yr eglwys ei chau. Mae gan Eglwys Leicester stori gwahanol iawn. Dechreuodd y gwaith adeiladu yn 1578, ond doedd na ddim digon o arian i adeiladu yn uwch na'r ffenestri. Pan wnaeth Iarll Caerlŷr farw ym 1588, mi wnaeth yr adeiladu stopio a gadael ei brosiect ar ei hanner am byth.